Россия телеканалда Къарачай-Черкес кърал телевиденияны къарачай бёлюмю кесини эрттенги бериуюн башлайды. Эрттен ашхы болсун, республика! Быллай бериулерибизде биз студиябызгъа сыйлы къонакъла чакъырабыз. Миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан джашла эмда къызла хар къуру да бизни эрттенги къонакъларыбыз боладыла. Аны тышында да эрттенги бериуюбюзде бизни «Эрттен ашхы болсун, республика» деп, миллетибизни, республиканы ичинде эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден да хапар айтабыз. Алайды да, келигиз, башлайыкъ. Эрттен ашхы болсун, республика! Кёп болмай Зеленчук районну, Къарачайны эм уллу эллерини бири Къызыл Октябрь элде саулай джамагъаты бирге джыйылып, Къурман байрамны белгиледиле. Ол байрамгъа къалай тюбегендиле къызыл октябрчыла? Келигиз, бу репортажыбызда къарайыкъ. Бизни республикада эм уллу эллени бирине саналады Къызыл Октябрь эл. Мында 4000-нге джууукъ адам джашайды. Бу элни адамлары эллери не къадар иги болурун излейдиле. Ишни сюйген огъурлу джамагъаты болгъан джер эртдеден да хар бир байрамгъа да уллу эс бёледи. Ашхы адетлени уясыды дерге боллукъду Къызыл Октябрь элге. Къарачайны джангырыу кюнюне атап, Ораза эмда Къурман байрамгъа атап, мында кёп джыйылыула боладыла. Ма кёп болмай Къурман байрамгъа аталгъан къууанч да анга шагъатлыкъ этеди. Бу байрамыбыз, ислам динде эки байрам болады. Ораза байрам бла Къурман байрам. Бу байрамыбыз Къурман байрам, къурман бла байламлыды бу. Бюгюн джыйылгъаныбыз да къурманнга къууанчыбызны белгили этген аллай байрамды. Аллах айтса, ма, 2-3 джыл болду биз джыл сайын бу затны этип тургъаныбызгъа. Муслиман джамагъатны, муслиман миллетни бирлешдирир ючюннге, бир-бирин сюйдюрюр ючюннге, миллет бирге джыйылса, бир-бири бла танышады, бир-бири бла, къайдам, сёлешеди, бир-бирин иги тутады, къайдам, бир-бирине илешеди. Динде да бир болугъуз деп турады. Бу затла, быллай къууанчла элде кёп боладыла. Биз да ол затха бек къууанабыз. Быйыл ма бу затны эте тургъанда, бизни Октябрьни элинден джаш, Чотчаланы Хусейни джашы Юсюпдю. Бу затны барысын да этген ол кесиди. Биз бу джашыбызгъа да бек аман разыбыз, бек къууанабыз элден быллай джашыбыз болгъанына. Ариу кюн стадионда тепсиле джасалып, адамла кёп джыйылгъандыла. Элни джаш тёлюсю къол таш атыуда, тутушда, джип тартыуда, дагъыда башха затлада кеслерини къарыуларын сынайдыла. Эм игиси уа бу байрамны Къуран окъуу бла ислам динни тарихинден хапарлы болгъанларын ачыкълагъанларыды. Бу элни башчысы Эркенланы Эмир кесини элин юлгюлю этер ючюн кёп къыйын салып кюрешеди. Миллетден бюсюреу да табады. Хар элни да эл этген адамла да, анда джашагъанла да. Ма, Аллахха шукур. Элибизде иги джашла кёпле, къайдам, бары бир-бирлерин ангылап, бир-бирлерине сый берип, прежде всего, ма, элибизни сыйын кёрюп джашайдыла. Аллах ол джашлагъа барына саулукъ берсин. Айтайым, ма, хар элибизге, хар проблемасы да, хар бошлукъ да, алагъа джойгъан ачхаланы Аллах кёпге этип къайтарсын ызларына. Аллах барына саулукъ берсин. Ма бюгюн да, ма, къурман болуп джыйылып турабыз да. Аллах хаманда миллетибизге ма быллай къууанчла кёп этсин. Ма бу къурман кюнде бошалгъанлай, тилерим, джерни башында ма бу къайгъыла бары да бошалып, хар ким да сабийлери юйлерине сау-эсен джыйылып Аллах этсин. Къайдам, Аллах къралыбызгъа да, республикабызгъа да, миллетибизге да, элибизге да рахатлыкъ берсин, саулукъ берсин. Ма бюгюннгю кюнде да, къайдам, ма ёсюп келген джаш адамла къартланы, кесинден уллулагъа айтханын тынгылап, андан юлгю алып, айланнган джеринде да ма къарачайлыла сау къаллыкъла, иги адамла этип, Аллах алай этсин. Бу элде тууп, бу сагъатда башха джерледе джашагъан джаш тёлю да бери къууанып келедиле. Чотчаланы Магометни джашлары Умар бла Ахмат да аладандыла. Ассаламу алейкум, багъалы къонакъларыбыз эм да къараучула. Бюгюн байрамгъа, сыйлы байрамыбызгъа, Къурман байрамгъа аталгъан кюннге деп джыйылгъанбыз биз. Октябрь элде кёп болалла быллай байрамла. Аллах бизни байрамладан, къууанчдан айырмасын кёп джылланы. Къайда болсакъ да, не болсакъ да, элибизден биз бек къууанабыз. Бизни элибиз Къарачайда эм айтылгъан, эм сыйлы эллени бириди. Аллах сизге барыгъызгъа да иман, саулукъ, насыпны кёп берсин. Къууанч бла тюбейик, келе туругъуз къонакъгъа бизге. Биз ма джыйылгъанбыз къурманлыкъгъа, Къызыл Октябрьгъа. Тышында да турабыз, бери да келебиз. Къайда болсакъ да, бу сюйген элибизди, Къызыл Октябрь. Аллах быллай кюнлени кёп этсин миллетибизде, элибизде. Аллах къууанч бла джашаргъа буюрсун. Келип бу заманнга Аллах къууанч бла джетдирсин. Сау-эсен, иман бла, саулукъ бла Аллах къарачай миллетибизни залим миллет этсин, быллай кюнлерибизни кёп этсин, къуру да къууанчлада дем этейик. Къызыл Октябрь элде бу ашхы байрамны къурагъан адам ол Чотчаланы Хусейни джашы Юсуфду. Ол кеси джуртундан тышында джашаса да, джаны туугъан эли бла биргеди. Бу джолгъа дери да элине, элчилерине кёп иги джумуш этиб, разылыкъ тапханлай турады. Элни джамагъаты анга разыды. Къурман байрамыбыз бла алгъышлайма элибиз, джамагъатыбыз, муслиман миллетибиз, къралыбызны ичинде джашагъан муслиманладан башлаб, тыш къралда джашагъанлагъа дери алгъышлайма. Келир бу заманнга да Аллаху Таала къууанч бла джетдирсин. Иманы болгъанны кючлюден кючлю болургъа Аллаху Таала буюрсун. Бюгюн этген къурманлыгъыбызны адети ол болгъанды, миллетибизни сыйлаб, бир-бирине кёргюзтюб, бир-бирин сыйлаб, бир-бирин кёрюрчю келирин излеб этгенбиз. Келир бу заманнга да Аллаху Таала къууанч бла джетдирсин. Энди Аллах айтса, келир джылгъа да джетсек, бу затны этерге кюреширбиз. Бек сюеме элибизни, кесим мында джашамагъанлыкъгъа да элими унутмайма. Аллах разылыкъны тапсынла, мен элиме разыма, кёп джашасынла. Быллай байрамла адамланы бирикдиредиле, ашхы адетлерибизни ёсюб келген джаш тёлюге кёргюзедиле. Аны себебли бу байрамны магъанасы бек уллуду. Хар къуру да Къызыл Октябрда, Къарачайны къайсы бир элинде да къууанчларыбыз да кёб болсунла. Аллында айтханыбызча, бизни миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан джигит джашлары эмда махтаулу къызлары кёбдюле. Аллай адамланы бириди бюгюн бизни студиябызны эрттенги къонагъы. Алайды да, тюбегиз. Бизни миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан джигит чемпион джашыбыз, атын саулай республикабыз къой, Эресей, саулай дуниягъа да айтдыргъан белгили кючлю гёджеб джашыбыз, эркин тутушдан спортну махтаулу устасы Темрезлени Наурузду. Науруз, хош кел, хар къуру да сени студиябызда кёрюрге биз бек къууанабыз. Не ючюн десенг, миллетибизни айтдыргъанынг бла къалмай, сен бизни студиябызны керти шоху болуб бошагъанса. Келгенинги чуруму бюгюн бизге къарагъанланы былай шагъырей этерге излейме, сен джангы китаб джазгъанса. Китабынг аты ол не затды, сора аны кимге атагъанса? Кел, андан башлайыкъ. Эртден ашхы болсун, республика. Сау бол, Зумрат, чакъыргъанынга. Бу китабны саулай республикагъа, джаш тёлюге магъаналы болур эди, джукъларына джарар эди, хайырлы болур эди деб, ол себебден атамы, анамы салгъан къыйынын бу китабда джазыб белгилерге кюрешгенме. Эм магъаналы, эм къыйын, эм джашауда ауур тийген заманланы юсюнден да джазгъанма. Бу кюрешни юсюнде къыйын болады. Бир затынгы аурутмай, сындырмай, чыгъармайын болмайды бара баргъан джашауда. Сора ол затланы да къалай ётерге, джюрегингде всё равно адам сагъыш этиб турады. Бир затын аурутса къоярмем, бир затын сындырса къоярмем деб, ол къыйын заман болады. Сора аны юсюнден да, башха затланы юсюнден да, эм игиси былай саугъа этиб атама, анама, устазгъа, алагъа белгилеб, бизни керти бизге джан аурутуб тургъан республикабызда болельщиклерибизге да, барысына да. Аты къалайды, Науруз, китабынгы? «Наука воспитывает чемпионов» деб аты алайды. Неге атадынг, сора ма бу китабха не затла киргендиле? Бу аты мени атам бла анам керти терен сагъышлы, терен акъыллы, аллай советле да, аллай не бериб тургъанла да бизге. Сора керти, къалай айтайым, мен бек ышанама бу джаш тёлюге джарар деб. Эм аллындан да ол себебден этилген эди бу китаб. Сора Аллах айтса, Аллахны кючю бла къуру игилик келтирир. Миллетни аты бла айтылгъан зат, тукъумунгу аты бла айтылгъан зат, иги болса сюесе, сыйлы болса сюесе, хайырлы болса сюесе. Аллах бир-бирибизден айырмасын. Хар заманда да мен миллетиме байланыб, бизни хар адамгъа да миллети ол тамырды. Бу джаш тёлюге иги болсун, бу джаш тёлю адет-намысны билсинле, джаш тёлю бир-бирин тутсунла, къууана билсинле, таза тенглик джюрюте билсинле, халкъла арасында тенглик болсун. Сёз ючюн, ну, аны затны юсюнден джазаргъа кюрешгенме, кёб уллу алгъышла этгенме, атам, анам алгъышла этгенди, Аны юсюнден къуру да игилик, къуру да былай адамны кёлюн кёлтюрюрча, адамны былай, орусча айтыргъа, билек болурча, поддержать этерча, аллай. Науруз, биз хар къуру да сизге къонакъгъа барсакъ, ананг бла, атанг бла тюбегенлей турабыз. Сора ала бла ушагъыбызда былай сейирсиннген этебиз. Биринчи сизни спорт школагъа берген заманда тутушха къоллары да чыгъа эди, аякълары да сына эди, дейди ананг. Алай а бир кюнню энди уа муну тохтатайым деп айтмагъанма. Не болса да, кюрешип турса, ол бир уллу хорламгъа джетер деген сезим бла. Аллай затны айтхан анагъа бек къыйынды. Не ючюн десенг, бары да ол сеннге былай мийикликге чыгъаргъа себеп болгъанды деп акъылым алайды. Былай анангы, атангы эм биринчи атламла этген заманда, къайдам, тутушха не зат эсингде къалгъанды? Ну, бюгюн кюннге да ма ол халисча атам да, анам да ма ол юрете билгенча, ма алай ангылата билгенча, ол къайда керекди тохтатыргъа, къайда керекди тыяргъа, къайда аллына бар деп айтыргъа деп, ма аланы, ма аллай билимлери ючюн айтылгъан, аты да «Наука воспитывает чемпионов» деп, ол аланы, барысы да ол аланы игилигиди, аланы болуму да, аланы бергенлери бизге. Сора Аллах айтса. Атанг, ананг, сени хар къуру да къатынгда айланнган адамла, аны тышында не зат киргенди, ким киргенди, ма бу китапда ким барды? Школгъа барып башлагъанымдан башлап, орамда сабийле бла футбол ойнап, биринчи атламла этгенинг. Биринчи атламладан башлап, хо, башха уже спортда да, башха школда да, университетде да, хар джерде, хар джерден бирер кесек зат барды. Бизни къартларыбыз, бизни уллуларыбыз, Аллах сыйласын барысын да. Юйюбюзню ичинде бар, джашагъан джерибизде бар, ишлеген джерибизде бар, сыйлы. Хар джерде. Сора Аллах барысына да саулукъ, эсенлик берсин, тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин. Аны айтханым, хар затдан бир кесек барды ичинде. Науруз, биз билебиз, сени биринчи тренеринг, ол Россия Федерацияны махтаулу тренери Чотчаланы Алхазды. Ол миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан, керти да аллай тренерди. Эм биринчи аны къолунда былай джюрюп башлагъан заманынгда не зат кёзюнге кёрюне эди, къалай эди, эм биринчи тюбешиуюгюз къалай болгъан эди спортзалда? Эм биринчи спортзалгъа келгенимде, кирип, не эте билесе, ненча кере аллай подтянуться этериксе, отжиматься этериксе деп, кёп кюрешип тургъан. А мени уа кёзюм хаман ол матлагъа къарап, ары кирирге умут этип тура эдим. Сора хар айтханын да этип, этерге кюрешген эм. Биринчи кюнден бери, шукур Аллахха, былай бир-бирибизни ангылап, биринчи кюнден бир да бек сыйын барыбыз да кёрейик. Аллахха махтау, аллындан башлап, эм аллындан анга баргъаныбызча, борьбаны бошагъынчынга чакълы бир тренироваться этдик. Вот, анга да айтама да, дуния бла бир атам, анам бек разыдыла, кесибиз бек разыбыз, джашла. Аллах саулукъ берсин, Аллах насып берсин. Науруз, ма былайда айтырым келеди, сен къуру кесинг джюрюмегенсе, энтда да эки чемпион къарнашынг, юч чемпион бир юйдегиден тутушха джюрюген, ол къалай эди? Аллахха махтау, ол Аллахны кючюдю барысы да. Баргъан, келген джерингде да, ол юреннген затынг этесе да, шукур Аллахха. Атам айтыучан эди хаман, бюгюн да эсибизге салып айтып турады. Олай ойнары келсе бизни бла. Мен да кесим да сюйюп сагъынама ол заманланы. Аттягъа, Аннягъа барыргъа излейме. Папа, Къаракъушда да айланайым десем, а сен ары барсанг, сенден не хайыр бар, дейди. Не этериксе анда, дейди. Да отун да джарлыкъма, чалкъы да чаллыкъма, къайдам, дырын да джыярыкъма, атха суу ичирликме, деп, дуния бла бир затны айтайым. Энди, шукур Аллахха, ма ол заманладан да, оказывается, всё равно ол бошунакъгъа сорулмагъанды. Баргъан джерингде не хайыр этериксе, неге джарарыкъса деп соргъаныны бюгюн кюн ангылайма, керти уллу магъанасы болгъанын. Ол джашауунгда сеннге болушады. Ол джашауда бир да бек болушады, и сагъыш этесе. Хар этген затынг, бюгюн кюннге мен алай сагъыш этеме. Хар этген затым хайыр келтирликмиди тургъан джеринге, джашагъан джеринге, миллетинге, тёгерегинге, хоншула, ол алай боллукъ эсе, аны Аллах айтып, кесинг да этип, игилик этгеннге болушхан да этип, ол джан бла былай барыргъа кюрешебиз, Аллах айтса. Науруз, энди бюгюнлюкде, сиз джюрюген заманда спорт комплексле, уллу залла алай джокъ элле. Эсимдеди, Къарачай шахарда бир гитче мекямчыкъгъа барып, 2002 джыл сизни бла алайда танышхан эм. Сен, къарнашларынг, Джиляны Азнаур Алхаз бла бирге кирип, мандан бери шохлукъ джюрютебиз, шукур Аллахха, разыма. Мен айтырым, бусагъатчыкъда сорурум келген не затды десенг, ол заман бла, сиз джюрюп башлагъан заман бла бусагъатда джаш тёлюню эмда бусагъатчыкъда спорт комплекслени тенглешдирсенг, къайсы заманда былай къалай эди? Бусагъатчыкъда спортха уллу эс бёлгеннге санаймыса, спортчула эмда гитче ёсюп келген джаш тёлю? Бюгюннгю кюннге ма былай джаш тёлюню спортха баргъанларын, спорт бла кюрешип, спортда джетишимле этгенлерин кёрсенг, бек джюрегинг кёлтюрюледи, былай кёзлеринг къууанады. Ол сагъатдача болмай, былай ариу уллу спорт комплекслеге барып, джашла, раздевалкалары раздевалкача, спортзалла спортзаллача, тренажёрный залла, бир да игиди, конечно, Аллах айтса, разница барды, уллу разница барды. Бюгюннгю кюннге аны бла кюрешебиз. Школлагъа барып, немелеге, университетлеге барып, джаш тёлю бла, кюрешир келген бар эсе деп, джаздырып секциялагъа, алай джюрютюп турабыз. Не да этилгенди бюгюннгю кюннге, сёз ючюн, алай джюрюп, уллу джетишимлеге джетип, республикабызны да, миллетни да, саулай Эресейни да атын айтдырыргъа, ол затха только кюреширге керекдиле. Эс буруп, спорт энди ариу халиге къачан заманда да юретгенди, уллу результатлагъа, уллу джетишимлеге джетмеселе да, ариу халили боллукъдула. Бюгюннгю кюннге, шукур Аллахха, уллу джарагъан спорт мекямла бардыла. Хар районубузда талайышар уллу спортивный оздоровительный комплекс этилгендиле. Аланы ичи, Аллах айтып, энди сабийледен толуп, результатдан толуп, джетишимледен толуп, биз да алагъа къууанып джашаргъа Аллах ол насыпны берсин. Науруз, биз спортну юсюнден сёлешип турабыз. Сени джюрегинг спорт бла байламлыды да. Алай а бюгюнлюкде сени ишинг парламентдеди, бюгюнлюкде депутат, аны тышында комитетге да тамадалыкъ этесе. Ол къайсы комитетди, бизге къарагъанлагъа былай шагъырей болур ючюн, аны юсюнден да айтсанг. Менде комитет по национальной политике да, средствам массовой информации, некоммерческих организаций. Вот, ол себепден халкъла арасы тенгликни тутаргъа, халкъла арасы бирликни тутаргъа, ол затха бюгюннгю кюннге да тырмашып, ол затны бардырама акъырын-акъырын. Бу меннге джууукъ зат болгъанды да, бу немеден да, спорт джаны бла да, хар заманда да халкъла арасы эришиуле болсунла, сборла болсунла, ол джаны бла бек немеди. Мен кесим башха адамча болмай, кесим билген этеме. Ма былай ол джууукълукъ, ол татлы джашагъан, ол бир-биринги тутхан, бир-биринге болушхан, хаманда кесини игилигин, кесини былай немесин кёргюзтюп турады хаман. Науруз, энди бу китабынгы юсюнден айтдыкъ, къалай джазгъанынгы, не затха джоралагъанса бу китабны, бу китабны джазгъан заманда эм биринчи муратынг не зат эди? Не зат кёрюрге излей эдинг? Бу китабны атамы, анамы атындан саулай миллетиме мен бу китабны саугъа этеме. Бу китаб, Аллах айтса, уллу хайыр, уллу игиликле бу джаш тёлюге келтирирча, ол насыпны тилейме, эм аллындан да аны тилеген эм, миллетиме саугъа этеме, атамы, анамы атындан. Бу китабны сизни студиягъа саугъа этерге излейме, подписать этип сизге берирге. Сау бол, Науруз. Сен китабны бизге саугъа этгенлей, бизни телевидениябызгъа, къарачай миллетге, артыкъ да бек жаш тёлюге Аллах насып, къууанч, берекет келтирсин. Науруз, бизни студиябызны къонакълары, ала хар къуру да миллетибизни, аллында айтханыбызча, атын махтау бла айтдыргъан адамладыла. Сора сенича юлгюлю адам, миллетибизни аллында тургъан адам бюгюн жаш тёлюге бир алгъыш сёз айтса, ол къабыл болур деп бек ышанабыз. Къаллай алгъыш сёзюнг барды бюгюн къарачай миллетибизге, артыкъ да бек ёсюп келген жаш тёлюге? Адеп-намысдан айырмасын Аллах. Ата-ана къачны кёрюп, ата-ананы сыйлагъандан жаш тёлюню айырмасын. Ма былай бири-бирине сый берип, бири-бири бла тенглик жюрютюп, бири-бирине билек болуп жашаргъа Аллах ол насыпны берсин. Ол затлагъа юйренселе миллет, миллетде жаш болсун, къыз болсун, жашаргъа да, бу миллетде ишлерге да, кесин тутуп, аллына жумуш этерге да ол сагъатда тынч боллукъду хар бирине. Аны айтханым, хар жерде да игилик болурча, сёз ючюн, сен сагъыш этерге керексе. Тамбла бу ёсюп келген сабийле, жаш тёлю, барысы бир-бири бла садикде да, школда да, жашауда да тюбеп турлукъла. Не къадар акъылбалыкъ болуп, не къадар иманлы, не къадар адамлыкълары иги болса, ол къадар бир тынчлыкъ да боллукъду, рахатлыкъ да боллукъду республикабызда да, Эресейибизде да. Сау бол, Науруз. Бизни студиябызгъа келип, эртденгиде бизге къарагъан адамланы къууандыргъанынга, мындан ары да жашауунгда уллу жетишимле кесинге эмда къарнашларынга, чемпион къарнашларынга тежейбиз. Бюгюн бизни студиябызны сыйлы къонагъы, ол кёп кубокла бла медалланы, грамоталаны иеси, чемпион жашыбыз, саулай дуниягъа атын махтау бла айтдыргъан жигит уланыбыз, спортну махтаулу устасы, Темирезлени Сырапелни жашы Науруз эди. Жигит, кючлю жашларыбыз бла махтанабыз, аланы атлары айтылгъанды тёлюлеге, быллай жашла кёп туусала Къарачайгъа, аны аты айтыллыкъды ёмюрлеге. Быллай жашла халкъыбызда, миллетибизде, республикабызда, Эресей къралда да кёп болсунла. Эфирде уа заманыбыз муну бла бошалады. Сау къалыгъыз, эсен тюбешейик.